Kardom. Neli non kaningje damji along, komane atum abangke kroi ingtungtedet tahai. Komane atum abangke arju sulet duk tahai. Seta alam abangke ahok binong. Penang ZKYF alongtin along sitame kebi bor-i ason si theklong. Ali rajam pen chenglok. Lapen patove het sitame neli dak Singhason Longnit along ta dunlo. Dak ta alir alon abangke avedet. Avedet adim abangke kopilo pulote ZKYF kebiji aphan tangka fund ave. Inut banghini atum nangthanlo. Dak abang ekdom la asapso rong along le dance competition kebi asonsi asapso kebi chom chalo. Aniyom ponvetlo. Lasi kedamtang apor ahut Himanta Biswa Sarma lapen ke CEM Tuliram Ronghang BTC along hadak BJP aphan kepahaiji pura campaign kedun ahut, election combine kedam ahut, hadak tangka kepe-ik dam 100 crores pusi arjulo. Kuti 100 atangka BTC along pe-ik damdetlo. Lapen non puja ahut sitame contractor atum aphan bill pipe, sakori keklem atum aphan dorma pipe, sonni theklong. Lake kopi apotlo ma pulote, Karbi Anglong kachari atum, KAAC along kedoprong atum kachari thekthe ajoine lo. Labangso ajoine si bill abangke pi thekthedetlo. Sitame aso sa bill mane hemso choklem, mane tovar choklem, mane isi department ahem repairing, haihui lason keklem atum aphan abangke bill pi thekthedetlo. Lapen tovar haihui kaselam atum aphan. Tangte Karbi Anglong atangka along kaprek adim along campaign kedam pen kepe-ik dam pulote labangso atangka ke KAAC along Karbi Anglong arat atangka si kepe-ik damlo. Lasi akenang ta ave BTC along election campaign doji pu aphan abangke BJP atum ta. Sitame hadak dunlo, kuti 100 atangka abangke pe-ik damdetlo. Amatsi non penang ZKYF ahut mate puja ahut abangke bill pilongdetlo. Dos sakori atum aphan dormaha pilongdetlo. Jo lapuson si theklong. Lapen ke ethe alam neli ningje dam tung. Nipho throk aphrang isi Karbi Anglong LP teacher appointment bang 200 ra bang 500 a-post abangke appointment pilo LP teacher. Sitame Karbi akhei atum abang kelongdun abangke inutvet. Pulote Karbi Anglong along lo kacharli thekser thekser atum do, sakori kehangdun aphan kejokdun anut aphong aphong kabor-idun atum ta do. Do-o hangjang an sakori kejokdun atum. Sitame alangtum aphan abangke pipon un-edetlo. Tangte labangso along Karbi Anglong KAAC kachari atum lapen MP, MLA atum chonghoi hui chelangdundedetlo. Mate kethekthedetlo. Mate ajakong avedetlo ma pusi neli arju meme. Athema labangso asakori kipi Bengali lapen Bihari atum aphansi 213 post abangke pipondetlo. 213 post abangke Bengali lapen Bihari atum aphansi pipondetlo. Karbi atum kelongdun abangke inutvet. Pulote itum Karbi Anglong Sixth Schedule area along abangke therak meme hanjang. Bang akhei atum abangke vote ta nangjok longle, election nangthurdun longle, sakori ta hang longle, pu atum aphansi kipi pa-ong na. Pulote labangke isi Karbi Anglong along kevir angtheklo. Lapen ke BJP along kedoprong a-Karbi atum sitame labangso alam abangke matha nangji, itum kevir anat si dambomlo. Nanglitum sitame Pini asakori aphansi chonghongkoklo. Pini asakori longle mane pusi BJP a-T-shirt ta klemdun bomlo. Amatsi hala keklem jokje along abangke nanglitum ta kipudunji ajakong avedetlo. Mate pudun haihedetlo. Sitame nanglitum BJP along kedo Karbi atum sitame lahai hui asakori longdunji mene pura nangtum nangkong chipupedetlo pudun pulote lake. Nanglitum mo ningkan 10 aphi tame nangtum sakori longle, lapu-an 100% nangpudak. Athe kopi pulo pulote Karbi Anglong along CEM, EM atumsi Karbi akhei aphan sakori kipiji aphan ajakong ave pulote kopusi nangtum sakori longnang. Lasi labangso alam apot abangke BJP along kedoprong IT cell atum sitame ningje nangji ma pusi neli mathadam. Labangke neli party aphan nangkejong pule kipudam kali. Sitame non asonson abangke methang adim alongsi Karbi atum sakori longle. Ha angtan pen nangkechongdat atumsi dak abangke government job nangkelong pulote. Labangke ilitum abangke therak meme hangjang. Kedamtang apor ahut solar project vanlo pulote bang 1000 aphan sakori pi-unji pu. Non la ARP teacher bang 200 ra bang 500 aphan Karbi atum pidet non. Anke non ko-an abang la 800. 800 post ke mo non pi, mo ko next aningkan nangklang tulang mati. Nangtum lapuson keklemkle, la longle kejor along abangke dak private. Isi abangke longle jordetpo, solar project nangbilo pulote lake, government nang lake, private job pusi pilo abang. Ta non abangke la government job LP teacher asakori adormaha inut inutsi 70,000, 80,000 asakori abangke keche kebe than pilak pulote konatsi Karbi atum ke kachingthur lang. Akhelo si chongdat dam nangbompo. Akhelo si dam nangbompo. Bengaluru si chongdat nangpo. Half Chennai chongdat dam nangbompo. Arleng atum ke. Lake kopi pulo pulote lake KAAC kachari atumsi ketoi. Khelo le chongdat dam mo nangtum ke. Karbi Anglong along abangke nangtum Karbi atum ke nang-an van ave vang theklo labangke. Tame hala Bengali lapen Bihari atum aphan ARP teacher kipidet abangke labangke. Keche kebe atum aphan abangke an van Karbi Anglong along si do. Ena Karbi atum abangke an van Karbi Anglong along ave vang theklo lata. Lasi BJP along kedo a-Karbi atum sitame nanglitum sakori longdunji mene, pine apion longji mene pura nangtum chongthong chepaningding nangnelo. Nanglitum nangli seng tong chibi nangpo lahai along abangke. Lapen Karbi Anglong along hamphang asong do-an, organization do-an tame labangso aphuthak abangke chesong nangji. Nelitum APHLC pen ke non labang, non festival kejutlo pute labangso aphuthak abangke chesongpo. Lasi labangso akachesong along abangke Karbi Anglong along riso ejang pen chenglok lapen kacharli atum, charlivoi atum, college, BA, MA kacharli atum sitame laso kachesong along abangke nangbardun pak nangpo pusi neli nangchun. Athema ilitum lapu neli political ahin abang dunde, nane kachesong dunde pulote labangke Karbi Anglong KAAC kachari atum abangke bang akhei aphansi sakori ta pibompo. Non ilitum kedamtang ningkan hini aphrang 1800 asakori post pen Karbi atum aphan kipi abangke bang 57 vet, oke, halaso ta arjulonglo. Setame 18,000 asakori post pen, la 1800 asakori post pen Arleng atum aphan bang 57 vet pulote, dak tame itum isi kethedung akelos angtheklo. Lason thakthaksi ilitum abangke aphong aphong tame batai 10 jongsi, batai 20 jongsi bang akhei aphan piponbom pulote dak abangke Karbi atum abangke keduksi aphai nangbatbompo. Laso apotsi bang akhei aphan sakori kepapilongledetji aphan abangke kadokave Karbi Anglong along lo kacharlibom atum sitame, hala pen lo kacharli pen ke-iritang atum sitame nanglitum emethang alongri along, methang akhei atum aphan jongsi chinghon do pulo tangte, itum labangso netum APHLC pen akachesong along tame nangtum ta nangdun nangpo pusi neli abangke nangchongrilo. Lasi dak Karbi Anglong along abangke keche kebe atum aphan ke-an van pipedet nangji. Lapen ke lahai keche kebe atum aphan papipedetsi lahai hai asakori apost an tame itum Karbi atumsi long nangpo pusi neli kadokave aphan ta pachinilo. Neli sakori long nangji pu aphan le neli pu kali, neli sakori klemkle, ahok alam neli pu nangke. Setame keklem thek atum do, paklem nang. Neli abangke momo tame sakori klemkle, neli abangke sakori klemji a-ot ta avelang, lapen neli kethek ta ave. Setame hala kethek atum paklem nang, pu aphansi neli abangke labangso video hoi pen tame nangtum aphan chiningrilo. Athema kethek atum paklem nang pulote erong along jongsi bangthom bangphli bangpho jongsi sakori klemlo pulote adung arai kedo kelak arat atum tame choklem dun longpo, chongdat dun longpo, rengdun unpo. Labangso akamatha pensi neli labangso video selamlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum riso ejang pen chenglok BMA kacharli ariso ejang atum tame non la puja det mate festival jutdet pen la APHLC pen kachesong doji, labangso kachesong along kadokave arat atum tame hai lapen longri kachinghon atum anke nangkedunpetji aphansi neli nangchiningrilo. Kardom, an helo.